Biasanya langsung begitu. Eh, kameranya mana kamera? Jawab dong. Lu jangan jual dong. Gua kan belum laku ini. Eh, matiin karakter lu. Emang sialan lu temen. Ini bodo amat nyari. Bang, kalau lu mau tahu yang dalam RW, abang kudu tahu yang namanya karismanan. Maksud Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih gua kasih sedikit permainan. Ah! Tuh. Tuh. Nah. Es! Hah! Eh! Eh! Cukup! Oh, dikit amat lu. Ah, banyak-banyak ngapain? Mengapa? Lu mau datang ke rumah? Nggak banyak. Ngapain? Ngapain? Kan gua tanya ngapain lu datang ke rumah gua? Lah lu yang nawarin sih. Ah. Lu ngapain minta banyak-banyak? Sekarang ke rumah lo ada mie ayam bakso nggak? Jangan kata mie ayam, mie tek-tek juga ada. Wih, mie tek-tek. Pulang ke sini, pulang ke sini kita. Di mana lu? Ke rumahnya dia, bini yang keberapa, Win? Empat. Bang, rekam, Bang, rekam, rekam. Bang, nyari gua turun tangan. Ayo. Bayaran tambahin.